Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Al-qail, "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, iyyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, al-qail, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah." Wa qal, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfu dinihi, falyattaqillaha fi nisfil baqi." Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh sè abdhina ta'ati jhughân abdhina ta'dhimi. Sè nyo'ona ma'af, abdhina ta' bisa nyebbhut asma'èpon ajunan sèttong per sèttong. Namong ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Keluarga besar dari pihak bhisan binè' è ka'dinto tempat jhughân bâdhân kaulâ hormati. Para ajunan, para tamu undangan, sadhâjâna rahimakumullah. Bâdhân kaulâ sareng sadhâjâ rombongan, bi asma'èpon Yai Asy'ari bân Nyai Qurratul Faizah sè dhâri Gugul Talanagan. Pertama, ngatorè mojhi sokkor dâ' ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna ampon èkarsanè bisa apangghi sareng para ajunan sadhâjâ, bisa bersilaturahim, sabâb kalabân Allah èparèngè nè'mat sehat bân sempat. Dhâri ka'dinto, panyabis sè pertama èngghi ka'dinto, bâdhân kaulâ sanget mator kaso'on atas sadhâjâ panyambutan sè kalabân pono khidmat. Moghâ-moghâ dhâri sadhâjâ panyambut ka'dinto èparèngana bâlessan kalabân Allah sè langkong samporna kalabân èringan du'a, jazakumullah khairan katsira wa jazakumullah ahsanal jaza. Shalawat ma'as salam moghâ-moghâ senantiasa dilimpahkan dâ' baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân arebbhân moghâ-moghâ kita sadhâjâ, utamanya mempelai berdua, mandhâr-mandhâr kèngèng syafaat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ èkarsanè dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, kaparèngan pottra-pottrè sholeh sholihin. Amin. Allahumma amin. Para ajunan, pamator sè pertama èngghi ka'dinto, abdhina ngatorraghi salam takdim keluarga besar dhâri Bapak Asy'ari sareng Ibu Qurratul Faizah kalabân pamator, "Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh." Kemudian abdhina èpasraè amanat kaangghuy mengantarkan ana' abdhina sè anyama Zainur Ridho. Ka'dinto nyo'ona èlaksana'aghi akad nikah sareng calon istri èngghi ka'dinto Sofa Salsabila dhâri pottraèpon Bapak Ansori almarhum. Kalabân arebbhân saamponna lastarè akad nikah, sebagai nama pamator sè ghellâ' mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ akad nikah sè èridhoi kalabân Allah, kèngèng rahmat dhâri Allah, saèngghâ menuju keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, kaparèngan pottra-pottrè sholeh sholeh. Amin. Allahumma amin. Kemudian, saamponna akad nikah ka'dinto èpasra'aghina secara utuh dâ' keluarga besar ka'dinto sebagai tambâna keluarga, tambâna ponapa, bagian dhâri keluarga ka'dinto. Dhâri ka'dinto dâ' sadhâjâ, terutama para alim, para ulama, para masyayikh, nyo'ona bimbingan sareng arahan untuk kesempurnaannya ana' bhâdhân kaulâ dalam mengarungi kehidupan rumah tangga. Tako' bâdâ ponapa hal-hal sè berbeda dhâri adat istiadat bân laènèpon. Moghâ-moghâ ana' bhâdhân kaulâ Zainur Ridho bisa cepat adaptasi sareng lingkungan ka'dinto. Ka'dinto nyo'ona bimbingan dâ' para ajunan sadhâjâ. Kemudian abdhina bersama keluarga putri ka'dinto rombongan putri sakadâr abhâkta tor-ator sè mungkin ta' sapertèna ka'dinto ampon mèkdar dâri Allah. Ka'dinto sè bisa èatorraghi nyo'ona tarèma kalabân bâdâna ka'dinto. Nyo'ona ikhlas karna ka'dinto ampon sè bisa diponapa èatorraghi. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ tambâna talè asè keluarga lao' sareng keluarga ka'dinto. Kemudian nyo'ona du'a dâ' para ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâna ponapa sè dhâddhi niyatan saè, baik dari semua, dari keluarga dua bhisan bân sadhâjâ kita sè hadir, ponapa kaangghuy kasampurnaan dua mempelai ka'dinto nyo'ona du'a dâ' para ajunan sadhâjâ. Saka'dinto atas sadhâjâ hal pamator bân tèngka lako dâri sadhâjâ rombongan, manabi bâdâ hal sè korang berkenan, nyo'ona maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil ahad, al-fardus samad, alladzi laisa lahu zaujun wa la zaujah, wa la ummun wa la ab wa la walad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala man ismuhu fis sama'i Ahmad, wa fil ardi Muhammad, sayyidil ibad alladzi istasanna min ummatihi zawaj, faqala, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj," wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman bila nafad, wa ba'du. Ashabal fadilah, sadhâjâ alim, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ghuru, ashabid dzikri, ajunan Al-Mukarram Kiai Haji Sofwan Imaduddin, ajunan Al-Mukarram Kiai Haji Mikdam Imaduddin, ajunan Al-Mukarram Kiai Hubbul Jadid Darwis, tor sadhâjâ para masyayikh sè laèn, sadhâjâna tanpa terkecuali abdhina hormati tor ta'dhimi. Bapak petugas KUA Kecamatan Palengaan sè jhughânan abdhina hormati tor ta'dhimi, Kepala Desa Larangan Badung asareng sadhâjâ aparaturèpon sè jhughânan abdhina hormati tor ta'dhimi, sadhâjâ para famili, para hadirin, para rabu undangan, wabil khusus sadhâjâ rombongan pengantar mantan lakè' sè dhâri Dhisa Gugul Tlanagan sè jhughânan dâ' ka sadhâjâna abdhina hormati tor ta'dhimi. Kalabân singkat pamator, abdhina sa'at samangkèn ka'dinto mènangka panyambhung ator dhâri keluarga besar bhisan mantan binè' ka'dinto, èngghi ka'dinto tarètan Haji Hodai sakeluarga. Sè partama, abdhina nyambhâdhâna salam ta'dhim, salam panyambisèpon keluarga besar bhisan mantan lakè' kalabân talaffud, "Waalaikum waalaihimussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh." Terrossèpon sè nomer duwâ' kalabân pamaosan Bismillahirrahmanirrahim. Abdhina narèma dâ' ka Nanda Zainur Ridho sè ampon èpasra'aghi penno dâ' ka abdhina sakeluarga ka'dinto, èngghi ka'dinto sesuai kalabân panyo'on tor pangarepèpon samponna èakad nèka marèna èanggheppa pottra dhibi'. Samoghâ'â è dhâlem bâdâna Nanda Zainur Ridho di tengah-tengah keluarga abdhina ka'dinto dhâddhiyâ sabâb tambâna kajembhârân, tambâna kabhunga'an dâ' ka abdhina sakeluarga ka'dinto, khusussa dâ' ka Nanda ana' abdhina Sofa Salsabila. Terrossèpon sè nomer tello' abdhina mator kaso'on, mator kaso'on atas bâdâna hablul mahabbah sè ampon èatorraghi dâ' ka abdhina sakeluarga ka'dinto. Hadirin para rabu rahimakumullahu jami'an, bi asma sohibil hajah, sohibil walimah, tarètan Haji Hodai sakeluarga, abdhina mator kaso'on dâ' ka para ajunan sadhâjâ sè ampon kasokan ngèstowaghi undangan abdhina sakeluarga sè è dhâlem hal ka'dinto abdhina ta' ghâdhuwân bhâbhâlessân sè langkong patot èatorraghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, kecuali sebuah untayan do'a, jazakumullahu bima jaza ibadus sholihin. Terrossèpon abdhina mator ta' langkong nyo'on sapora sè sobung bâtessa manakala è dhâlem palaksanaan acara walimah è pagi arè samangkèn ka'dinto èpangghi katobhâlan, kahilafan, sarta kata'samporna'an, baik dhâri sè ampon kaoladhân otabâna dhâri sè bhâkal kaoladhân. Terrossèpon sè terakhir, abdhina Haji Hodaing sakeluarga nyo'ona du'a barokah, du'a restu dâ' ka para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para alim, para ulama. Samoghâ ananda sè kaduwâ ka'dinto èdhâddhiyâghi jhudhuwân sè bâris fid dini wad dunya ilal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto sè bisa abdhina atorraghi selaku perwakilan dâri keluarga besar bhisan mantan binè' ka'dinto. Korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Syukran wa dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.